Ada apa? Di mana Charles? Dia tidak masuk hari ini karena flu. Sayang sekali. Aku mau pergi ke Bromsland minggu ini dan aku sudah tidak sabar. Apa? Bromsland? Iya, aku akan naik roller coaster dan boom boom car. Kedengarannya asik. Astaga, Johnny. Kau jorok. Maaf, Peter. Aku sudah tidak sabar. Apa kabar, Jen? Selamat datang semuanya. Aku suka masker babi, lucu sekali. Jen, kau baik-baik saja? Jen, kau kena flu ya? Ada semacam serangga di sekitar Broomstown. Ada baiknya kalau kau memakai masker itu, Jen, karena masker bisa membantumu menghalangi kuman yang menyebar di udara. Itu benar sekali. Untunglah, karena aku juga punya untuk kalian. Tidak, terima kasih. Aku baik-baik saja. Ayolah, cobalah dulu, Melly. Aku Tak akan kelihatan lucu. Terima ini, Peter. Operan yang bagus dan gol. Wah, hebat. Johnny, aku mencetak gol. Peter, aku rasa aku harus pulang dan istirahat. Oh, ayolah. Apa kau sudah lelah? Ya, sampai jumpa. Johnny, kau tidak seperti biasanya. Peter, ayolah kawan. Ya, baiklah. Ayo kita lanjutkan. Ibu, aku pulang. Iya, Ibu tahu. Wah, asik. Ini kelihatannya enak. Nanti dulu. Kau harus cuci tanganmu dulu. Nanti saja, Bu. Peter, aku dan Ibu membuatnya untuk dibawa ke Broomstown besok. Aku kan hanya makan sedikit. Peter. Kami akan ke kebun binatang dan main kembang api. Acuh. Aku sudah tidak sabar sampai besok. Akhirnya, aku sudah tidak sabar. Akhirnya kita bisa liburan. Dan ini adalah hari yang terbaik. Sayang, apakah sudah mengemas semuanya? Aku mengemas kotak makan dan membawa kamera. Dan tikarnya? Oh, aku akan segera kembali, sayang. Selalu saja begitu. Peter, kau kena flu? Oh, tidak, Bu. Aku baik-baik saja. Benarkah? Iya, tentu. Sini, Bu. Biar aku yang bawa. Lihat kan, aku baik-baik saja. Kenapa aku merasa pusing? Aku yakin baik-baik saja sesudah sampai di sana. Dan kita punya tikarnya. Peter! Seseorang tolong Peter! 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 Oh tidak, awas! Peter! Peter! Peter terkena flu. Aku sudah memberinya obat untuk menurunkan demamnya. Terima kasih, Amber. Bromsland. Biarkan dia istirahat beberapa hari sampai dia membaik. Baik. Iya. Senang sekali bisa berada di luar. Selamat pagi. Halo Peter. Halo, Amber. Halo Amber. Jadi bagaimana keadaanmu? Aku lebih baik setelah tidur seperti yang kau katakan. Aku tidak mau jatuh sakit lagi. Kau bisa mencegah flu dengan melakukan beberapa hal yang mudah. Benarkah? Jika kau terkena flu, ada baiknya kau memakai masker agar virusnya tidak menyebar. Sering mencuci tangan dan menyikat gigi akan melenyapkan kuman yang ada di dalam tubuhmu. Jika kau tidak memakai baju, maka sistem kekebalan tubuhmu bisa melemah. Pastikan memakai baju hangat saat dingin. Jika kau batuk atau bersin ke tanganmu, kau akan menyebarkan virus pada setiap benda yang kau sentuh. Tutupi mulutmu dengan siku bagian dalam atau dengan tisu. Jika kau masuk angin, maka banyaklah istirahat dan banyak minum. Kau mengerti? Ya, Amber. Oh ya, Bu, bisa kita ke Bromsland sekarang? Kau yakin sudah sehat? Iya, aku yakin 100%. Hachu! Mungkin baru 80%. Oh, tidak, Bu. Aku baik-baik saja. Hachu! Hachu! Ini hanya alergi. Hachu!
jangan main-main dengan api. Teman-teman, di sebelah sana ada kol. Yang itu timun dan yang ini adalah bayam. Wow, Hah? Sedang apa mereka di sana? Jadi, kalau aku lakukan ini, Kau sedang apa? kau membuatku Charles, kaget. ayo lihat ini. Peter akan menyalakan api dengan kaca pembesar. Apa? Peter, bermain api itu berbahaya. Ini bukan main dengan api. Ini percobaan mengumpulkan cahaya matahari dan membuat api. Lihat, berhasil kan? Wah. Apinya terlalu besar, Peter. Baiklah anak-anak, ayo berkumpul. Ayo, kita pergi. Baiklah. Sampai jumpa anak-anak. Datang lagi ya. Oh, apa yang salah dengan lampunya? Hah? Kebakaran! Kalian sudah dengar? Kemarin rumah Teki kebakaran. Astaga, apa yang terjadi? Pasukan penyelamat datang untuk memadamkan apinya. Apinya sangat besar. Kau pikir kita yang menyebabkan apinya? Aneh, apinya kan sudah dipadamkan. Teman-teman, bagaimana kalau kita beritahu pada Bu Guru saja? Apa? Kau bercanda ya? Kalau beritahu guru, nanti semua keluarga kita akan tahu. Lalu pasukan penyelamat juga tahu. Nanti kita bisa dipenjara tahu. Apa? Penjara? Aku tidak mau di penjara. Jadi masalah ini tetap jadi rahasia kita, mengerti? Jangan beritahu siapapun. Tapi... Rini, apa kau dengar? Ada kebakaran di garasi Treki dan dia terluka parah. Benarkah? Apa lukanya parah? Iya, dia terbaring di tempat tidur dan diperban. Maaf, aku tidak bisa. Aku akan cerita apa yang kita buat. Apa? Jangan lakukan itu. Kau sudah janji untuk tidak cerita, kan? Aku juga, Peter. Treki terluka karena kita. Teman-teman, tolong jangan cerita. Dengar, kita harus tetap merahasiakannya. Iya, baiklah. Aku sudah pulang. Hai, Peter. Kau sudah dengar? Ada kebakaran di garasi Treki. Ibu, aku lelah. Aku mau tidur. Ada apa dengannya ya? Peter, kau menjatuhkan ini. Berikan padaku. Peter, aku kecewa kalau kau yang menyebabkan kebakaran ini. Cindy, bukan aku. Kau membuat rumah Treki kebakaran. Tidak, Ayah bukan tidak begitu. tahu anak kita bisa melakukan itu. Ibu, ayah, bukan begitu ceritanya. Peter. Johnny, Charles, apa yang terjadi pada kalian? Peter, kau melakukan ini padaku. Kau yang melakukannya. Treki, maafkan aku, maafkan aku. Ini semua salahku. Sekarang coba kalian ceritakan. Kami main dengan api, kami tidak sengaja dan membuat rumah Treki kebakaran. Karena itulah Treki terluka. Kami tidak tahu ini bisa terjadi. Kami menyesal. Kami benar-benar menyesal. Lin, aku punya buah-buahan. Treki, kau baik-baik saja? Hah? Teman-teman, kebakaran di rumah Treki disebabkan oleh korsleting listrik. Jadi tanganku terbakar sedikit. Kami senang kau tidak terluka parah, Treki. Tunggu, memangnya apa yang kalian lakukan di garasi Treki? Jin. Teman-teman, bermain dengan api itu sangatlah berbahaya dan tidak diperbolehkan. Jangan pernah main dengan korek, mancis, lilin, atau kaca pembesar. Karena benda-benda itu bisa menyebabkan api yang besar. Terutama barang-barang seperti plastik, kertas, tisu, atau pohon itu sangat mudah terbakar. Jadi hati-hatilah, karena api kecil pun bisa berubah menjadi api yang besar. Dan kalau ada kebakaran, selalulah ingat, jangan takut dan laporkan ke 911. Baik, kami tidak akan main api lagi. Aku tahu kalian menyesal, tapi tetap saja kalian harus dihukum. Jadi, tulis 10 lembar permintaan maaf. 10 lembar?
Kami minta maaf, Jin. Jangan menoleh ke belakang saat menyeberang jalan. Kucing, apa kau terlantar? Kevin, lampunya hijau, cepat. Baiklah. Aku tidak bisa, Dok. Tunggu. Kevin, awas. Jangan sembarang menyeberang. Maaf. Belakangan ini ada peningkatan jumlah insiden dengan anak-anak di penyeberangan. Menurutmu apa yang harus kita lakukan? Aku akan pergi dan memeriksa kalau semua lampu hijau bekerja dengan baik. Bagus, Amber. Ayo, kita pergi bersama. Kita penyeberangan dan memandu anak-anak menyeberang. Kevin, ibu menyuruhmu makan malam. Baiklah. Apa itu? Bukan apa-apa. Kucing, lucu sekali. Ibu tidak boleh tahu ya. Kevin, Suji. Baiklah, kami datang, Bu. Suci. Terima kasih untuk makan malam ya. Terima kasih, Ibu. Kenapa mereka? Ayo makan, Elizabeth. Elizabeth bukan namanya. Elizabeth, kau lucu sekali. Kevin, ayo bangun. Aku bangun, Suji, ada apa? Elizabeth hilang. Elizabeth, Elizabeth, Elizabeth. Elizabeth di mana kau? Aku rasa dia pasti sudah keluar. Kevin, aku kasihan pada Elizabeth. Elizabeth, Kau di mana, Elizabeth? Elizabeth. Elizabeth, tunggu aku. Suji, tunggu. Elizabeth. Elizabeth. Amber, ayo kita lihat penyeberangan jalan 7. Tentu. Hai. Suji, aku menemukannya. Wah, Elizabeth. Minggir dari jalanku. Tidak, Suji, awas. Terima kasih sudah menyelamatkan kami, Polly. Itu tadi sangat berbahaya, Suji. Terima kasih ya, Polly. Suji, kau harus tahu kalau sangat berbahaya menoleh ketika kau sedang menyeberang jalan. Maaf, aku tidak tahu. Baiklah, kalian berdua perhatikan aku. Aku akan mengajarkan kalian cara yang benar untuk menyeberang jalan dengan cara yang aman. Baiklah. Kalian sebaiknya hati-hati karena ada banyak mobil di jalanan. Kalian juga harus perhatikan kalau mobil benar-benar berhenti setelah lampu lalu lintas memperbolehkan kalian untuk berjalan. Dan setelah kalian menyeberang, jangan berbalik karena mobil mungkin tidak melihatmu kembali. Sebaiknya kalian selalu berhati-hati di jalanan. Dan ada baiknya juga kalian perhatikan tanda-tanda rambu lalu lintas. Selagi kalian menyeberang, jangan mengambil apapun yang ada di jalanan. Jangan bermain atau membaca buku atau melihat kemana-mana selagi di jalanan. Baik. Dan jika tanda jangan berjalan menyala, tunggulah sampai lampunya menyala lagi. Baiklah, Polly. Ayo mengaku, kalian berdua dari mana? Apa itu, Suji? Oh, ya ampun.
Ibu akan memanggilmu Mitten. Kucing itu Elizabeth, Bu. Tidak, Ibu suka nama Mitten. Aku tidak suka ibu mengganti namanya. Oh ya ampun, lucu sekali. Berhati-hatilah di jalur kereta api. Aku senang bisa pergi ke pantai. Ibu, ayo cepat. Ibu lambat sekali. Kita akan segera sampai di stasiun tepat waktu. Pantai. Oh, kalian ingin ke pantai? Apa? Keretanya sudah berangkat? Baru semenit yang lalu, kereta selanjutnya 40 menit lagi. Itu kan hampir 1 jam. Oh, tidak. Hari yang sempurna di pantai. Hai sayang, apa? Kau masih di sana? Iya, kami ketinggalan kereta, tapi akan naik kereta selanjutnya. Peter, Ya? kau melewati garis aman. Kembali, itu sangat berbahaya. Oh. Ibu, berapa lama lagi keretanya datang? Ibu rasa 10 menit. Bu, bagaimana kalau sekarang? Peter, bukannya kau baru menanyakannya? Kalau sekarang? Kalau sekarang? Peter, Kereta telah memasuki stasiun. Tolong menunggu di batas pengaman. Ayo, kita berangkat. Peter, jangan berlari. Jangan khawatir, Bu. Peter! Kakiku tersangkut, Bu. Itulah kenapa kita tidak boleh berlari. Apa semuanya baik-baik saja? Iya, aku tidak apa-apa. Sepertinya kau terburu-buru. Kami mau pergi ke pantai hari ini. Kami mau berenang dan main pasir. Oh, kereta yang ke pantai ada di seberang. Apa? Oh, tidak. Kita tidak akan sampai ke pantai. Perhatian kepada penumpang. Semua kereta menuju Pantai Broom mengalami keterlambatan. Oh, tidak. Kita Kami akan mohon seharian maaf di atas keterlambatan sini. ini dan akan segera kami perbaiki. Sudah semuanya. Ember, bebatuannya sudah dibersihkan. Baiklah, Polly. Aku akan segera pergi ke stasiun kereta. Baiklah, itu bagus. Sekarang kau bisa pergi. Bagus, terima kasih banyak. Jalur kereta Brooms kembali beroperasi. Semoga beruntung, Trino. Kereta telah memasuki stasiun. Mohon berdiri di garis aman. Itu menyenangkan. Aku puas sekali di pantai. Ibu juga, tapi kita harus pulang. Ya. Ibu, aku mau ke toilet. Baiklah. Ayo ibu antar. Peter, perhatikan barang kita ya. Ya. Perhatian kepada seluruh penumpang. Kereta menuju Pantai Broom akan segera Kereta tiba. sudah datang, lebih cepat dari perkiraan. Ibu, keretanya datang. Lucy, ayo cepat. Harus bagaimana ini? Aku urus tas-tas ini. Jangan sampai ketinggalan. Tasnya. Aduh. Trino sekarang sampai di stasiun. Oh, apa itu? Astaga, pergi dari situ. Pergi. Pergilah. Peter, awas. Kau tidak apa-apa? Tadi itu hampir saja. Maaf, aku pikir aku harus memindahkan tasnya. Peter, walaupun kau menunggu di jalur kereta api, kau harus hati-hati. Jangan pernah berlari dan bermain di jalur kereta, karena sangat mudah terjatuh ke rel kereta. Berdirilah di belakang batas pengaman saat menunggu kereta. Jangan mendorong jalanmu ke depan penumpang lain atau orang lain bisa terjatuh ke celah rel. Naik kereta dengan tenang walaupun kau sedang terburu-buru. Kalau kau menjatuhkan benda ke jalur kereta, jangan mencoba mengambilnya sendiri.
mintalah petugas stasiun untuk membantumu. Kau mengerti? Iya, terima kasih Amber. Akhirnya, apa sudah siap? Asik, sudah saatnya. Dan kita menuju pantai. Buddy si pengacau. Aku lelah sekali setelah bekerja sepanjang malam. Sayang, kami akan berbelanja. Kau beristirahatlah. Dadah Ibu. Hati-hati sayang. Buddy, jaga rumah ya. Sudah selesai. Tetap di situ. Hah? Oh, Mary, apa yang terjadi? Koko lari membawa jepit rambut kesukaanku. Koko, ke sini. Mary, kau harus bersikap baik pada Koko. Aku yakin Koko pasti akan mengerti. Kau pikir begitu? Akan ku coba. Koko, maaf aku sudah marah padamu. Bisa kembalikan jepit rambutku? Hah? Paket? Apa ada orang di rumah? Ada paket. Halo, Posti. Selamat siang. Ini buku yang kau pesan, Sarah. Oh, akhirnya bukunya sampai. Terima kasih. Kau anjing yang baik, Buddy. Aku masih lelah. Anak-anak, makan malam kita hari ini adalah ikan. Apa? Tidak mau. Kalau ayah masak, pasti selalu gosong. Hei, masakan ayah tidak akan gosong hari ini. Bisa kita makan spaghetti saja? Hah? Ayah, aku Hah? mau bakso. Oh, Kita makan bakso beberapa hari lalu. Beberapa hari yang lalu juga kita makan spaghetti. kalau begitu kita akan makan ikan panggang. Ayo, sekarang kita beli ikannya. Ayo. Halo. Halo, kami menawarkan kipas terbaru dengan harga yang murah. Tidak, terima kasih. Halo, kami menawarkan ban baru dengan harga yang murah. Aku bilang tidak. Kalau ibu pesan sekarang, kami akan memberikan ban tambahan secara gratis. Terima kasih, Posti. Hati-hati ya. Sampai jumpa. Hah? Rumah Peter kebakaran. Jin, ada apa? Roy, ada kebakaran di rumah Peter. Tolong cepat ke sana. Apa? Aku akan ke sana. Itu Ray. Iya, Pasti ada kebakaran. iya, ayah tahu. Seharusnya mereka lebih hati-hati. Ayah, coba lihat. Asapnya berasal dari rumah kita. Apa? Ibu. Ada apa? Hah? Kebakaran. Kau tidak apa-apa? Roy, Sekarang pergilah ke tempat yang aman bersama Buddy. baik. Itu tadi membuatku takut. Apa yang terjadi, sayang? Semuanya lihat ini. Apa? Ada apa dengan ponselku? Baiklah, akan aku beritahu beberapa peraturan tentang memelihara hewan. Hewan peliharaan selalu ingin tahu. Jadi, sewaktu mereka menggigit ponsel atau kabel listrik, api bisa muncul karena ledakan atau korsleting listrik. Hewan peliharaan juga bisa terluka karena sengatan listrik. Jadi, jangan biarkan ponselmu di dekat hewan peliharaan dan kalau kau keluar, cabut peralatan elektronik dari saklar.
Dapur dengan pisau yang tajam juga berbahaya bagi hewan peliharaan. Hati-hati, jangan sampai mereka tidak sengaja menyentuhnya. Membuat pagar di dekat dapur atau kabel supaya mereka menjauh adalah ide yang bagus. Dan yang terakhir, saat ada hewan peliharaan di rumah yang terbakar, jangan coba menyelamatkannya sendiri, tapi mintalah pada pasukan penyelamat. Aku akan mengingatnya. Tapi Buddy membangunkanku dan menyelamatkanku. Terima kasih, Buddy. Oh, astaga. Apa yang terjadi di sini? Buddy. Yang perlu diingat di lokasi pembangunan. Kau yang jaga toko ya. Baik. Enak sekali, aromanya lezat. Aku tidak sabar untuk memakannya. Halo Scooby. Halo Kevin. Hai Dok. Hai Kevin. Wow, apa yang kau makan? Ini Dennis Berry dari toko roti baru di kota ini. Jadi Oh, itu seperti donat ya? ini kue yang lezat berisi blueberry hangat dan rasanya enak. Hei, biar aku cicipi. Tidak. Ya kau benar, ini enak. Hei, jangan habiskan. Baiklah semuanya. Begini, hari ini banyak sekali yang terjadi di kota. Tuan Builder bilang mereka memperbaiki bangunan dan mengganti pipa yang ada di bawah tanah. Wah, itu artinya jalanan akan ditutup. Heli, sepertinya kita perlu mengubah rute jalan. Dan Roy, bisa kau mengurus keamanan di lokasi pembangunan? Tentu, Polly. Amber, kau dan aku memberi pengumuman di kota. Sekarang saatnya kita pergi ke sana dan menjaga Broomstown tetap aman. Ayo pergi. Ayo. Baiklah, kau siap bermain bola, Dok? Maaf Kevin, aku harus pergi ke suatu tempat. Apa? Memangnya kau mau kemana? Kau tahu, waktuku tepat 15 menit untuk sampai ke toko kue sebelum cupcake marshmallow strawberry-nya selesai. Cupcake. Tunggu dulu, rasanya apa? Rasa marshmallow strawberry dengan krim kocok. Baiklah, aku rasa kita tidak boleh melewatkannya. Dan jam 4 browniesnya selesai. Dan setelah itu mereka membuat bolu keju. Akhirnya sekitar jam 6 aku kembali untuk mendapatkan pie apple segar kesukaanku. Dengan es krim di atasnya. Konstruksi. Apa yang terjadi di sini? Wah, apa yang mereka lakukan di sini? Tapi bagaimana? Tadi di sini tidak ada apa-apa saat kita pergi ke sekolah. Untunglah, aku harus berhati-hati lewat sini. Tidak banyak ruang di sini. Untung aku juga mau beli yang kecil. Aku rasa akhirnya mereka memperbaiki jalanan ini. Kita harus mencari rute yang lain. Mungkin mereka akan membangun kantor pos baru juga. Hei, kau pikir kita akan punya toko video game yang baru? Hei Dok, Itu dia, aku butuh cupcake sekarang. Dok tunggu, hati-hati. Aku mencampur semen. Iya, ini dia. Ya ampun. Aduh. Sekarang waktunya menuang. Tuang semennya. Tunggu, berhenti. Tahan! Berhenti, awas. Injak remnya! Ada apa, Roy? Ada anak kecil di belakangmu! Aku tidak melihat siapapun. Kau tidak apa-apa? Vicky, ada apa? Aku baik-baik saja. Itu hampir saja, Dov. Iya, itu bukan lelucon. Lokasi pembangunan itu berbahaya. Aku tidak tahu. Kami selalu pulang lewat sini. Baiklah, kalian berdua, dengar ya. Ini sangat penting. Kalian harus hati-hati di sekitar lokasi pembangunan. Ingatlah, selalu ada peralatan berat masuk dan keluar lokasi pembangunan. Dan anak kecil bisa sangat sulit dilihat oleh truk. Dan juga ada banyak batu bata dan material lain yang bisa menjadi ancaman kalau kalian tidak waspada. Kami mengerti. Dan hal lainnya, anak-anak, saat pembatas itu dipasang oleh kru, akan sangat sulit bagi mobil dan pejalan kaki untuk berbagi jalan. Dan itu pasti sangat berbahaya. Kapanpun kalian melihat tanda seperti ini, ketahuilah, ada potensi bahaya di depan dan berjalanan di bagian luar dari pembatas. Dan terakhir, selalu waspada saat berjalan di dekat lokasi pembangunan. Mata dan telingamu akan membantu supaya kau aman.
Wah, lokasi pembangunan sangat berbahaya ya, Roy. Kami berjanji akan berhati-hati mulai sekarang. Baiklah. Baik. Terima kasih, Skulby. Sampai jumpa besok, teman-teman. Hei, harusnya kan kita lewat sini. Iya, aku lupa. Kita harus memutari lokasi pembangunan. Sekarang ini lebih baik. Iya, aku juga senang pembangunannya sudah selesai. Kevin, kita lewat sini saja, ayo. Hei, tunggu. Tunggu aku. Wow, mereka tepat waktu menyelesaikan konstruksinya untuk pembukaan perdana. Wow. Baiklah, apalagi yang kita Ayo. tunggu? Ayo. Halo, boleh aku minta cupcake marshmallow stroberinya? Iya, dua. Bagaimana denganku? Terima kasih ya. Raja Kuis Keselamatan. Halo, Amber. Oh, hai anak-anak. Apa itu? Kami mengadakan perlombaan kuis keselamatan anak. Kalian harus ikut. Aku ikut. Aku tidak pintar melakukannya. Aku juga. Itu tidak benar. Pikirkan semua pelajaran keamanan yang pernah kalian pelajari, kau akan baik-baik saja. Banyak sekali. Kalau begitu, apa kita harus ikut? Tentu. Daftarkan kami. Warga Broomstown, selamat datang di perlombaan kuis keselamatan anak. Aku gugup sekali. Jangan takut. Kita sudah melakukan banyak hal. Kita akan baik-baik saja. Baiklah, pertanyaan pertama. Saat badai, apakah aman untuk mencari dataran tinggi dan berdiri dekat tiang? Tekan O untuk iya dan X untuk tidak. Apa? Bagaimana aku tahu soal itu? Yang mana yang benar? X. Kita pilih X saja. Dan jawabannya adalah X untuk tidak. Karena petir sering menyambar benda logam yang tinggi. Sudah kuduga. Kita berhasil. Pertanyaan selanjutnya. Saat berayun, selalu berpegangan kuat dengan kedua tangan. Tidak jika kau mahir. Walaupun aku pernah mengalaminya. Akan ku jawab iya. Jawabannya adalah ya. Jika kau tidak berpegangan, kau bisa jatuh dan terluka. Lebih aman berpegangan kuat. Aku hampir saja salah. Pertanyaan selanjutnya. Apakah berbahaya balapan dengan sepeda saat menuruni jalan? Pilih O untuk jawaban ya dan X untuk tidak. Saat itu aku sedang balapan dengan Johnny naik skuter dan hampir celaka. Dan jawabannya adalah O untuk ya. Jika kau terlalu fokus untuk menang, kau bisa terluka. Jawabanku benar. Aku tahu. Oh ya ampun, Peter terus menjawab dengan benar. Itu baru anak ayah. Perhatikan video ini dan pilih jawaban yang benar. Siapakah yang memakai tangga dengan benar? Kesatu, anak yang bermain saat turun tangga. Kedua, anak yang meluncur di pegangan tangga. Ketiga, anak yang memegang pegangan saat berjalan di tangga. Itu saat aku dan Johnny bermain di tangga dan aku hampir saja celaka. Dan jawabannya adalah yang ketiga. Kenapa aku tidak pilih itu? Jawabannya adalah 1. Selalu memegang pegangan saat kau di eskalator. Jawabannya adalah 2. Segera bersihkan cairan yang tumpah. Dan jawabannya adalah 2. Air dan listrik tidak cocok. Yahoo! Peter mungkin akan memenangkan lomba ini. Apa maksudmu mungkin? Peter. Dan sekarang kita hampir selesai. Pertanyaan terakhir di lomba ini. Jika aku benar, aku akan jadi juaranya. Dan pertanyaannya adalah, apa yang harus dilakukan jika ada angin yang sangat kencang di luar? Apa kau 1. Terus bergerak agar aliran darahmu terus mengalir? 2. Memakai masker agar kumannya tidak menyebar? Atau 3. Mencari tempat berlindung di bangunan terdekat? Atau meminta bantuan tim penyelamat. Johnny, tidak ada pilihan yang itu. Itu pertanyaan yang sulit. Aku tidak tahu memilih yang mana. Apa yang pertama, apa yang kedua, atau mungkin yang ketiga. Semuanya kelihatannya benar. Peter, kau pasti bisa. Santai saja. Aku tahu kau bisa. Itu pertanyaan yang terakhir. Kau pasti bisa. Peter,
Kau pasti bisa. Pikirkan semua pelajaran keamanan yang sudah kau pelajari. Kau pasti bisa. Ember benar. Bergerak saat cuaca dingin membantumu tetap hangat. Memakai masker membantu mencegah kuman menyebar. Dan angin yang kencang itu berbahaya. Saat di luar angin sedang kencang, kau harus mencari tempat berlindung di bangunan yang terdekat. Jawabannya adalah 3. Cari tempat berlindung dari angin, cari bangunan terdekat dan masuk ke dalamnya. Apa jawabannya benar? Oh, ayolah benar. Aku tidak tahu apa itu benar. Aku tidak berani melihatnya. Dan jawaban yang benar adalah 3. Aku berhasil. Peter adalah juara kuis keselamatan kita. Peter, selamat ya. Terima kasih, Ember. Yahoo! Aku juara kuis keselamatan. Aku persembahkan sang juara. Pemadam kebakaran junior. Wow, banyak sekali naga supernya. Wow, kue bolu ini kelihatannya lezat sekali. Teman-teman, kita di sini untuk membeli bunga untuk hari orang tua. Apakah kau akan membuang waktumu di sini? Kalian kena, kalian takut sekali. Peter, kau ini, kau memang pengacau. Maaf Pak, apa kau tahu di mana toko bunga? Toko bunga itu ada di lantai 4. Kau naik lift saja di sebelah sana itu. Baiklah, terima kasih Pak. Iya. Lihat bunga-bunga. Wow, cantik sekali. Ayo anak-anak masuklah. Kalian mencari sesuatu ya? Tuan, apa kau punya bunga anyelir? Aha, aku tahu. Kau membeli bunga anyelir untuk hari orang tua. Tunggu di sini ya. Oh tidak, Anda baik-baik saja? Maaf ya, sebentar ya. Aduh. Bukan yang ini, bukan yang ini juga. Nah, ini dia. Anak-anak, maaf ya membuat kalian menunggu. Apa itu? Tuan, itu alarm kebakaran. Apa? Kebakaran? Kebakaran terjadi di lantai 2. Tolong ikuti arahan dari staf kami dan mengungsi melewati pintu darurat. Pintu darurat di sebelah lift. Kebakaran terjadi di lantai 2. Tolong ikuti arahan dari staf kami dan mengungsi melewati pintu darurat. Ini teman-teman. Ini, gunakan untuk menutup mulut dan hidung agar asap tidak terhirup. Terima kasih ya. Oh, tunggu, tasku. Tuan, mengungsi lebih penting daripada mengambil tasmu. Ayo cepat keluar. Ya, baiklah anak-anak. Tunggu aku, tunggu. Aku tidak bisa membuka pintu daruratnya. Anak-anak, ayo naik lift. Tidak, kalau kita naik lift saat kebakaran, kita bisa terjebak karena mati listrik total. Apa? Oh, aku hampir saja terjebak. Kita tidak bisa turun karena asap di mana-mana. Kalau begitu, kita naik ke lantai atas dan minta pertolongan. Semuanya pergi ke tempat aman. Roy, aku tidak bisa menemukan anak-anak. Aku rasa mereka terjebak di dalam. Apa maksudmu? Pegang tanganku, Cindy. Baiklah, terima kasih, Johnny. Pintunya terkunci. Asapnya mulai naik ke sini. Bagaimana ini? Buka pintunya. Buka pintunya. Roy, aku menemukan mereka. Mereka ada di tangga darurat di atap. Baiklah, kerja bagus. Aku akan ke sana. Teman-teman, itu suara Roy. Tenang, aku akan menyelamatkan kalian. Mundur. Baik.
Apa semuanya baik-baik saja? Kalian sungguh hebat menghadapi kebakaran yang terjadi secara tiba-tiba. Karena bahaya bisa terjadi kapanpun dan dimanapun juga. Kalian harus selalu tahu di mana pintu darurat berada. Saat terjadi kebakaran, tutupi mulut dan hidungmu dengan kain dan merunduk untuk bergerak. Lift akan berhenti saat mati listrik total. Jadi kalian harus memakai tangga darurat. Saat berada di lantai bawah, pergilah keluar, dan kalau berada di lantai atas, pergilah ke atap untuk mengungsi. Dan jangan pernah meletakkan barang di tangga saat keadaan normal. Yang paling penting adalah jangan panik dan tetap tenang. Tolong ingat itu baik-baik. Oh astaga, aku belajar banyak dari kalian hari ini. Terima kasih banyak ya. Tidak, ini semua tentang pelajaran keamanan kebakaran. Anda sedang melihat pemadam kebakaran junior. Aku memberi mereka sapu tangan basah, lalu kami keluar dari gedung itu. Ayah bangga sekali padamu, Nah. Wah, kau hebat sekali, Peter. Keselamatan berlalu lintas. Untuk menyelesaikan ini, kau lakukan ini. Oh, seperti itu. Sudah cukup, aku menyerah. Mereka sedang ikut kuis keselamatan lalu lintas. Kau akan mengikutinya, Dok. Iya. Bagus. Tim dan Toby juga akan ikut, iya kan? Lalu kau? Aku dengan Kevin. Oh, kau dan Kevin. Semoga beruntung ya. Kurasa kau membutuhkannya. Kevin, ayo ikut kuis denganku, aku mohon. Kenapa aku harus ikut kuis itu? Kevin. Apa mereka memang ikut serta? Iya, kan harus ada yang juara terakhir. Aku ikut. Kuis keselamatan berlalu lintas. Kevin. Dan kita akan memenangkannya. Selamat sore penduduk kota Brooms yang baik hati. Sekarang kita akan mulai perlombaan kuis keselamatan berlalu lintas untuk anak-anak. Dok, aku tidak gemetaran kan? Tenang. Aku gugup. Dan sekarang pertanyaan nomor 1. Bagaimana kau menyeberang dengan aman di penyeberangan jalan yang tidak ada sinyalnya? Awas, periksa dan lihat jika ada mobil yang datang. Tunggu mereka berhenti, angkat tanganmu lalu menyeberang. Ya, itu benar. Tim merah sekarang punya 50 poin. Baiklah, pertanyaan selanjutnya adalah, jika kau naik sepeda dan kau ingin menyeberang jalan, apa yang akan kau lakukan? Kau turun dari sepedamu dan dorong sepedanya menyeberang ke jalanan. Tim hijau benar. Hebat sekali. Mobil tidak bisa langsung berhenti karena butuh jarak untuk mengeremnya. Kau harus memakai sabuk pengaman setiap masuk ke dalam mobil. Aku tidak sengaja menekan tombolnya. Kevin, Dam, ayo semangat. Ayo, semangat. Ayo. Pertanyaan selanjutnya, yang manakah situasi yang paling berbahaya? Aku tahu, nomor 4. Jawabannya salah. Iya, tim kuning. Tidak, itu benar. Aku ingat Polly menyelamatkanku saat aku berada di sudut jalan. Iya, jawabannya nomor 2. Sudut jalan yang paling berbahaya ada di nomor 2. Jawabannya benar sekali. Tim kuning mendapatkan 50 poin. Sekarang pertanyaan selanjutnya adalah, di mana tempat yang tepat untuk mengendarai skuter atau sepatu luncurmu? 1. Tempat parkir. 2. Di gang. 3. Di lokasi pembangunan. 4. Taman bermain. Ya, tim kuning? Bisakah mereka menjawab ini dengan benar? Aku ingat bahkan di gang atau sisi jalan di mana mobil tidak terlalu banyak bisa berbahaya. Kau harus menaikinya di mana tidak ada mobil. Jawabannya taman bermain karena tidak ada mobil di sana. Benar sekali. Baiklah, ini pertanyaan selanjutnya. Saat bersalju, Jangan pakai pakaian putih dan keluarkan tanganmu dari kantung. Kalau 18 kali lebih bisa terkena kecelakaan, jadi jangan lakukan. Menghindari jalan di depan lokasi pembangunan dan ambil jalan lain.
Wow, pertandingan ini menjadi semakin seru. Dan sekarang adalah pertanyaan terakhir. Pertanyaan senilai 100 poin. Siapa yang menjawabnya dengan benar akan langsung menang. Apa 3 hal penting yang harus kau ketahui untuk menghindari kecelakaan mobil? Nah, baiklah, silakan dijawab. Ya, tim hijau? Baiklah. Baiklah, tim merah punya kesempatan sekarang. Saat menyeberang di penyeberangan dan lampu lalu lintasnya hijau. Sayang sekali, tapi itu bukan jawaban yang tepat. Sekarang kesempatan untuk tim kuning. Silakan. Kevin, Jam, semoga beruntung. Itu benar. Ingat, saat kita lari ke rumah Jenny, kita hampir celaka saat menyeberangi jalan. Apa kau ingat? Iya, dan Polly mengajarkan kita apa yang harus kita lakukan. Pertama, kebiasaan berhenti. Kedua, lakukan kontak mata dengan pengemudi. Ketiga, selalu perhatikan mobil saat kau menyeberang. Dan jawaban dari tim kuning benar sekali. Kerja bagus anak-anak. Hebat. Baiklah, sekarang semuanya berdiri rapat dan tersenyum. Ya. Oh.